Nos a kombersá tambe muy ayera, nos a papia tokante e bulletproof vest. El a yega ter sprake, nos a papia di dje i nos ta hopi jammer ku minister kaba informá nos ku eigenlijk pa mas di un aña pasá nos por a yega na e bulletproof vest kaba, pero nos a kiko bai robes. Nos lo tin ku bolbe double check ku leiding pa wak unda e fout ta sinta ku eigenlijk e bulletproof vest no a wòrdu kumprá ainda desde aña pasá. Ok, esaki ta un di e puntonan di preokupashon. Mi ta imaginá ta di mas punto ku boso ta utilisá pa dilanti, tempu di e tema di kasé, etsetera, boso ta utilisá? Sí, korekto. E kasé nos a puntr'é paso nos no kier eigenlijk un kasé pa nos keda den mesun ritmo. Nos kier un kasé si e ta bin, si nan a skohe pa e meneer aki, kual ku ayera mi a bisa su CV ta hopi ekstenso, pero nos kier un kasé ku kier yega i hasi algu i hasi un kambio pa ku e KPA por bai padilanti i no bai patras, bai padilanti. I tampoko un vakantieganger, pasobra den pasado nos tabatin un kasé hulandes, e ta mas bien un vakantieganger ku un kasé. Dus nos no kier esei mas. Nos kier algu pa yuda nos, yudando nos den lokual nos ta pidiendo, tambe ta trese e seguridat pa ku e pueblo di Aruba, paso bo ta haya polisnan entusiasmá ta hasiendo nan trabou. A puntra òf por a puntra dikon no un ku ta den kòrps kaba i dikon un di afó? Segun nan a splika nos ta ku eigenlijk e no ta bai pa un di afó, solamente ku nan a buska e rekisitonan spesífiko pa trese e kambio pa futuro. Anto e persona aki, segun nan pensamiento, tin e futuro dilanti pa reorganisá full e kuerpo polisial den un mihó manera. Ok. Nos ta tende tambe for di polis, entre otro, ku e tema di uniform tambe ta preokupá. Parse ta dos karson so nan tin uniforme ku antigu bati seka den. Ta boso por a trese esaki awe riba mesa awe? Korektamente. Esei tambe yega na nos mesa. Nos a papia ku minister. Jammer genoeg nos por nos a tende algo ku no a kai mucho na nos agrado, ku e presupuesto di aña pasá òf sí aña pasá tabata sufisiente pa nos por a trese un laga nos un bunch di uniform nobo. P'esei mi ta bolbe bisa, mi a bisa awor atrobe nos tin ku bolbe bai ku leiding atrobe wak na unda e fout ta sinta ku e kos no bai segun e ta ta programá i pa nos herstel esaki lo mas pronto posibel. Pasobra mane bo mei a kaba di splika i nos no kier pa e yega na number sero, anto e ora ei ta kon nos ta bai traha e ora. Nos tin ku zòrg pa e e proses sigui dilanti i pa mi informá bo e komisi di uniform a kuminsá tambe e siman aki. Ya, dus pa mi skucha bon hopi kon a ta pegá mas bien den leiding e ora. Korektamente. Nos tin ku bai wak unda e fout ta sintá pasobra mi no ke punta dedo riba yun hende ainda. Paso muy probablemente bo sa semper nos ta culpa esun di mas halto, pero hopi bia esun di mas halto no ta esun cu ta fout, ta esun por ta dos tres trapi boy dje ta fout, pero door di su nalatigheid e ta haya e culpabilidad. Dus nos tin cu bay wak e cos ki mas detaya pa nos wak unda exactamente fout ta pa nos herstelle y asina ey nos por sigui padilanti cu e proyectonan. Tambe nos tin e parti di. Nos ta bai haya computer den auto, corecto? Anto e lo cuminsa entrante e lunanan vigente pa nos cuminsa test e sistema. Nos ta bai cuminsa tambe cu e parti pa proces nobo pa e autonan di dienst. Esey tambe lo bai cuminsa entrante e lunanan cu ta bini aki nada pa nos cuminsa. Nos autonan actual lo bai haya un verlenging di un luna, un aña sorry, di lease pa asina duna nos e tempo pa por check pa un auto nobo pa mi ta kere 2023. Un kon mi por bisa ultimo papia ku KC waarnemend aktualmente den su forma di pensa ta e bia aki e kier pa nos tin un auto di polis di bèrdat. Police package. Korekto. Paso nos tin bon auto, nos no por keha, pero nan no ta police ready, nan ta wòrdu traha pa polis i eseinan no ta esunnan adekuá. Danki Dios ku nos ta kuida nan ku nan ta keda bon, pero mi ta kere si nos mester bai tiki ròf ku nan, tur ta para na garash. Dus nos ta bai den, ban spera nos sigui ku e polis cars nan di bèrdat, pa asina ei nos por tin mihó vehíkulo pa duna un mihó servisio.